Sosiedade sivíl sira halo aprezentasaun ba deskubrimentu durante kampaña eleitorál iha baze ba eleisaun parlamentár tinan 2023. Segunda-feira, loron 15 fulan Maiu, iha salaun FONGTIL Caicoli, ofisiál advokasia FONGTIL, José Madeira, husu ba Komisaun Nasionál ba Eleisaun, CNE, hanesan na'in ba eleisaun, atu xama atensaun ba partidu polítiku sira atu kumpre regras no oráriu kampaña ne'ebé iha ona. Sivíl, ita la iha kompeténsia, mas ita husu ba CNE, hanesan na'in ba eleisaun ida-ne'e, nia bolu atensaun ba partidu polítiku sira, para hadi'a oráriu sira. Se oráriu kuandu tuku 10, kampaña ne'e tuku 10, labele dada tan to'o ba ne'ebá. Mas sosiedade sivíl, ita fó hanoin de'it, ita la iha kompeténsia atu dehan regula partidu ida-ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e, lae. So. Koordenadór ba Sentru Azar Amandina, Maria Helena da Silva, observa ba prosesu kampaña partidu sira durante ne'e seidauk hatudu maturidade polítika no komportamentu di'ak, no mós seidauk hatudu ezemplu di'ak ba jerasaun foun sira. Ne'e hatudu katak seidauk bele garantia katak wainhira sira manán sira bele hala'o boa governasaun. Tanba ne'e nu'udar jerasaun foun nia husu atu líder sira iha vizaun no halo polítika estadista ne'ebé aleinde fó serteza ba estabilidade governativa no dezenvolvimentu hodi bele inspira jerasaun foun atu banati tuir. Entaun, ami-nian ba prosesu kampaña partidu polítika, katak partidu polítika sira seidauk hatudu maturidade polítika. Komportamentu partidu polítiku sira iha kampaña seidauk hatudu ezemplu di'ak ba jerasaun foun sira, no mós seidauk bele garantia katak aban-bainrua sira manán bele halo boa governasaun ne'e di'ak. Nu'udar jerasaun foun, ami husu atu líder sira iha vizaun no halo polítika estadista ne'ebé aleinde atu fó serteza ba estabilidade governativa no dezenvolvimentu, nune'e mós bele inspira jerasaun foun hodi banati tuir. Enkuantu Koordenadór Servisu Redusaun Komunidade, Augusto Luas Monteiro, informa, iha sira-nia observasaun durante ne'e ba kampaña eleitorál, liuliu iha kapitál Dili, partidu CNRT, PUDD, UNDERTIM, KHUNTO, Os Verdes no partidu PD konsege identifika partidu hirak ne'e kontinua la kumpre oráriu kampaña ne'ebé mak aprova ona husi CNE. No observasaun iha atividade komísiu ne'ebé mak partidu polítiku sira hala'o kontinua iha envolvimentu husi labarik ki'ik. Reportajen Celestina Falo, Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.